Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli madzi amene timafuna kupanga alwudhu malingana ndi mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adachitira. Choncho tipanga wakatatu katatu madzi wanda ambiri litu akwana ndiye inu muzinditsatira bwinobwino. Ndicho yamba ndi kusamba mmanja okwanira katatu ndipo sabitsa mmanja umumu kuyenera kuti muzipangidwa chonchi. Mtumiki anaphunzitsa kuti zipangamo mmene. Ndikuti palibe vuto kupisa somu kapena kumathira chisankho ndi chanu. Ine ndizipisa kuthira mkamwa ndikukwezera mphuno. Kenako kusambitsa nkhope osathira mkamwa katatu mphuno katatu kenako ndikubwera nkhope. Ndiye muonetsetse kuti kusambitsa nkhope yonse ndithu. Kenako matenga madzi pang'ono ndikuwayika apa cholinga choti ndevu zitani zinyowe bwinobwino. Mikonomu kumadusa kumafika apa osati kungolekezera apa ngati mmene ena amapangira. Pamutu ndi kamodzi ndi mmakutu ena amapanga chonchi. Izizinso ndizosalondola. Nthawi imenepo ndikuti timabwera phazi la kumanja. Ndikuonetsetsanso kuti muzalamu mbuyo pake madzi ndi amenewa mukhoza kutani kuamwa ngati mmene anapangira Ali ibn Abi Talib. Tikatero munthu amapanga dua ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kapena ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Basi